ыйын 22 күнэ 1941 сыл сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах сыта эмискэ аҥылыйбыта. Холорук курдук өрө ыытыллан, соһумар сурах тарҕанан барбыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыала атыллаабыта. Улуу Аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утары турарга ыҥырбыта. Мин бардым бухатыыр эһэлэрим, былыргы аартыктарын арыйан, күн дьонум дьоллоох көҥүллэрин хараҥа күүстэртэн харыһыйа. Ийэ дойдум норуотум ыҥырыыта, эр сүрэхпин толлубутун мөхсүннэрдэ, фашист хааннаах баандаларын хампарытар, кыайыы өрөгөйдөөх суолугар үктэннэрдэ. Ким эмит аҕалҕа ханнаный диир буолла, уокка кыттан уот Хотойдорго холбоһон хотой буолан тапталлаах аҕабыт барбыта диэн. Мантан сэриигэ барбытым кыракый балаҕан дьиэбиттэн ыраахха диэритин кэтэһэн турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым бар дьонум алгыһын ыламмын албаатыы хаалбыта чараҥым удьурхай баттахтаах тыытыныы. Алай тигиилээх туос тууйас, Ленаны таҥнары станции, таптаабыт дойдуттан туруу ас эн искэр баранна. Бырастыы, сүүрүккэ сүктэрэн лэгилээрэ сүүһүнэн көстөрү дьиэрэстии, биир да чаас тохтоомо, мин билэр биэрэкпэр устан тиий. Эн дьоҥҥор, мин отчут иччим диэ, саа ыстыы сэптэнэр, ол саҥа үлэҕэ бу мин диэ, туос иһит тулуйбат үһү. Бырастыы, туос тууйас, бырастыы, эн мин бигэ илдьиппин умнубат, эн бастаан дойдугар устан тиий, элбэх диэн киһи туурдара. Ооккоом диэтэ уоҕун иһигэр, саллаат ийэтэ уолун чэйигэр, таптыыр оҕотун суругун тутта, суругар дьолуотун күлүмэ тыкта. Силиэлээх күһүн синиэлин кэппит, уол эдэр түөһүн орден киэргэппит, ийэтэ үөрдэ бу үрдүк дьолтон, күөдьүтэн биэрдэ оһоҕун оттон. Кинилэр эн, аҕаҥ, убайыҥ, эһээҥ дьоннор бэртэрэ, ууга түһэн, уокка умайан сэрииттэн кэлбиттэрэ. Омос көр дьүдьэх көрүҥнээхтэр, доҕолоҥнор, аһаахтар, урукку хорсун фронтовиктар итинник дьүһүннээхтэр. Кытаанаҕар ыкыстахха хатан тимир булуллар, фроҥҥа өлөтүллэ истэххэ киһи кэмин билэллэр. Фроҥҥа олорон ааспыттар бука бары геройдар, өлбөт тыыннаах геройдар. Өйдөөҕүн, доҕоттор, өйдөөҕүн! Өс сүрэх үлүскэн үөрүүтүн, бу баардыы тиэрэн көрүөҕүн! Сандал саас тохсус маай ол күнүн! Дорообо, сандал саас тохсус маай! Үөрүүбүт ырыата күрүүр дуорай, сандыбыт саргыбыт сандаарда, сайдыы күөх саас муҥаарда. Тыыннаах буолар туруҥ кинилэр кэриэстэригэр, туҥ бакааллары күөрэччи, умайдыҥ олох храмыгар, умуллубат сырдык чымачык.